hwaini. Bara ya kuhukia njohi thumu bururi-ini no ithiete na mbere na gwakiriria guku maabitha a borithi makinyitanira na thirikari nene makionania wirutiri wao hari kwinina kaimana njohi ino thumu. Maabitha a uthuthuria ni mahithuritie rita 810 ma ethano mihuri ya ngungo ya ruhonge rwa KRA hamwe na cuba cia njohi itura ria Thorne Grove gicigo bunge gia Kitengera hindi ya firigisheni ya kuhukia njohi thumu. 810 hiyo ethanol ilikuwa imepakiwa kwa vibuyu vya lita 20 ambavyo ni 40 na kibuyu kimoja cha lita 10. Kwa hivyo kwa jumla ni 810. Tunadhania kwamba na tunahakika kwamba hiyo ijapokuwa lazima tutaichukua na kupeleka kwa uchunguzi wetu ndio tuwe na kesi ambayo ni iko na nguvu. Ethanol nimesema tulipata stickers za KRA ambayo yametumika na vifuniko. Gewa itura riri nio mamenyithitie maabitha a borithi uri na njohi thumu irathondekerwo muciini umwe wa itura riri. Kuringana na aikari aria maranire na andiki a mohoro maugite ati mucii uyu makoretwo makiwikuira kumana na ngari iria ikoragwo igicera kuria aikari mamenyithirie maabitha a borithi niguo makorwo makiambika uthuthuria wa mucii ucio. By calling the OCS and the county commissioner. Suspicious all along because mwenyewe akai huko, lakini kuna mfanyikazi mmoja ambapo anakanga hapa suspect, lakini hawezi ruhusu sisi tuingie na hapa ndani. Maabitha kuma ceceni ya Kitengera ni mahofanirie muciini uyu na gwikia ngono mwikuirwo umwe kuria mwikuirwo uria mauma nake ahotire gwithara. Mwikuirwo uyu ahingiritwo ceceni-ini ya borithi ya Kitengera kuria etereire gukinywo igoti-ini ria Kajiado niguo kuhingurirwo thitango. Arrested one gentleman, one of the caretakers of the warehouse managed to escape in that process. Gana na komanda wa borithi wa gicigo bunge kia Isia Patrick Manyasi augite ati firigisheni ya kuikia njohi thumu no irathi na mbere ria makunyitikana magithondeka njohi thumu matigukorwo makirisha guoko kwa watho. Maafisa wale wanasimamia station, kila mtu anafanya ile inaitwa operation kuhakikisha kwamba pombe haramu imemalizwa. Fotera Muthegi TV, Njetago wa Boy wa Mugo.